Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa bersama Diana Anzumi. Kali ini saya akan berbagi resep membuat nasi telur goreng ala Korea. Silahkan disimak ya teman-teman. Nah, ini ada 1 mangkok nasi putih, dan ini ada 1 sendok teh kecap asin, 1 sendok teh kaldu bubuk, dan 2 butir telur. Dan selanjutnya saya tambahkan daun bawang. Silahkan disimak ya.
Demikian resep dari saya Diana Anzumi hari ini. Semoga bermanfaat dan semoga semua teman-teman selalu dalam keadaan sehat apapun keadaannya. Karena pikiran akan mempengaruhi kesehatan badan, kesehatan tubuh. Sehingga apapun yang terjadi dalam hidup ini, serasikan, seimbangkan pikiran dan kesehatan. Tetap bersemangat menghadapi hidup ini. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.